Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi, le 30 Mars 2020. Bann gran tit sa bilten: bilan COVID-19 dan pei, i touzour annan wit dimoun ki'n teste pozitiv pour sa viris e 304 dimoun ki an karantenn dan diferan landrwa, enkli kot bann lakour. Sekreter Prensipal pour Lanplwa in anonse dan en konferans lapres ozordi ki Minis Lanplwa in siny lalwa mezir tanporer pour konze spesyal pandan sa sitiasyon COVID-19 ki'n pran lefe ozordi menm. Apartir ozordi, tou magazen i bezwen fermen depi 6h30 diswar konman en mezir dan lalit kont COVID-19. En lot mezir ki'n pran lefe ozordi i rasanbleman plis ki kat dimoun dan landrwa piblik ki nepli permet, e lapolis i dir ki zot pou pli sever avek bann ki pa respekte lord. Minister Lapes in met an plas en progranm pour bann peser artizanal kapab kontinyen vann zot pwason. E pour retourn lo COVID-19, i annan 450 ka pozitiv dan Losean Endyen avek en trwazyenm lanmor Moris. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Dernyen lenformasyon konsernan sitiasyon COVID-19 dan pei, i touzour annan wit dimoun ki'n teste pozitiv pour sa viris isi Sesel. Dernyen pour teste pozitiv i en zonm Seselwa 22 an ki ti sorti Manchester, Langleter, e ariv dan pei Dimans le 22 Mars abor en vol Qatar an pasan Doha. Tou le wit ka pozitiv i kot sant izolasyon Perseverance. I annan 304 dimoun ki an karantenn dan diferan landrwa atraver pei, enkli kot bann lakour. Minis pour Lanplwa, Myriam Telemaque, in ozordi siny Employment Special Leave Temporary Measures Regulations 2020, ouswa lalwa konsernan bann mezir tanporer pour konze spesyal pandan sa sitiasyon COVID-19. Sa regilasyon in ganny gazete ozordi e in pran lefe ozordi menm. Son bi se pour permet travayer pran konze pandan sa peryod kot pei pe fer fas avek sa pandemi viris korona. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, ki ti fer sa lanons pandan en konferans lapres bomaten. Sa regilasyon alor pou fer provizyon pour serten travayer ganny konsidere pour pran konze spesyal depi le 16 Mars 2020. Sa i en paran ki annan en zanfan anba 15 an ki ti pe al lekol, daycare, kot childminder, e ki sa daycare, sa letablisman childminding, lakres oubyen lekol in fermen pour rezon sa pandemik. Bann travayer ki'n ganny met an izolasyon ou an karantenn kot zot oubyen dan en fasilite izolasyon ou karantenn par lord Komisyoner Lasante Piblik, akoz zot in antre dan pei sorti ki en pei ki annan risk, oubyen zot in antre an kontak avek en dimoun ki sispekte i ganny enfekte avek viris korona, oubyen en dimoun ki'n ganny enfekte e pe ganny trete avek sa viris. Bann travayer ki zot lakonpannyen in ferm antye oubyen parsyelman e ki zot in demann zot travayer pour reste se zot. Bann manman ki travay e ki zot konze maternite in fini apre le 16 Mars e ki napa landrwa pour met zot zanfan akoz childminding e daycare i ankor fermen. Sa konze pou aplik pour travayer ki anploye lo en baz kontinyel, lo en baz fixed term, parey nou dir an Angle, e lo en kontra part-time. I osi aplik pour travayer etranze ki isi Sesel, me sa pa aplik pour travayer etranze ki aletranze lo zot konze normal ouswa ki'n pri akoz zot pa pe kapab retournen. Bann travayer ki kalifye i en manman, en papa, ou okenn lezot dimoun ki annan en zanfan anba laz 15 an dan son responsabilite, tel ki boper oubyen belmer, me dan tou lenstans fodre ki sa zanfan i pe reste avek sa travayer, savedir anba menm twa. Fodre note, en paran ki annan plis ki en zanfan anba 15 an, i ganny konsidere ki i pe pran konze pour tou sa bann zanfan an menm tan. Si sa travayer ti'n fer laplikasyon konze anyel ou lo en baz konpasyonel, parey nou dir, compassionate leave, dan peryod 16 Mars 2020 ek ozordi, ki pou dat piblikasyon sa regilasyon, sa konze spesyal pou ranplas sa konze anyel apartir le 16 Mars. Savedir, napa okenn zour ki pou ganny tire dan zot konze anyel, ni dan zot konze lo en baz konpasyonel apartir le 16 Mars. I tre enportan pou fer resorti ki si toulede paran i kalifye, zis en paran ki kapab pran konze, savedir sa de paran pa pou kapab pran konze an menm tan. Si okenn travayer i fer en fo deklarasyon pou ganny sa konze, sa anplwayer pou annan drwa pran aksyon disipliner kont sa travayer. I enportan pou mwan fer resorti ki en travayer ki bezwen konze spesyal, sa travayer pou bezwen demann konze spesyal atraver en form ki nou pou pibliye lo nou website apartir ozordi. Sa anplwayer a deside ki mannyer pou process sa demann. Parey nou konnen, i annan dezwa travayer ki deza lo konze, alors zot bezwen met a dispozisyon zot bann travayer sa form pou zot kapab ranpli apartir le 16 Mars. Si en anplwayer i refiz aplikasyon konze spesyal en travayer, sa travayer i annan drwa fer apel kot minis responsab pou lanplwa. Sa konze spesyal pou fini letan Minis Lanplwa i anonse. Lanons minis pou pran an kont sitiasyon deklare par Lotorite Lasante Piblik letan i dir keksoz in tourn normal. Sa lalwa pa pou aplik pou servis esansyel e pou home carer. Servis esansyel i enkli servis elektrisite ek delo, servis sewage, servis por ek airport, enkli lavyasyon sivil, limigrasyon, ladwann, servis Sky Chef e kargo, servis tenny dife e sovtaz, servis telekominikasyon, enkli par telefonn, kab internet, labank e servis finansyel, magazen e servis ki vann e distribye manze e delo an gro ou an detay, servis prodiksyon bann prodwi esansyel, servis transportasyon piblik, enkli transportasyon aeryen, domestik e lo lanmer, servis netwayaz e kolekte salte, servis distribisyon, stokaz e lavant karbiran e gas, servis sekirite, servis dezas, servis lapos, servis meteorolozi, trezorye gouvernman, ladministrasyon piblik, servis lasante, enkli farmasi piblik e prive, servis medya. Me selman, si i annan nesesite pou redwir loperasyon, ki vedir pa bezwen tou travayer pou travay an menm tan, sa pa anpes en anplwayer dan sa servis esansyel pou permet zot travayer pran konze spesyal e organiz louvraz ankor avek bann travayer, avek bi pou asire ki loperasyon i kontinyelman fonksyonnen, me an menm tan pran konsiderasyon responsabilite en paran ki bezwen reste avek zot zanfan. Departman Lanplwa pe ankouraz diskisyon ant travayer ek anplwayer pour ki toulede kote i benefisye an vi sa sitiasyon COVID-19. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki i en lofans pour en travayer refiz travay san en rezon valab e ki bann anplwayer pa devret pe ekspoz zot bann travayer avek bann sitiasyon riske. Nou konnen Sesel nou annan en kantite single parents. OK, dizon i annan en lorganizasyon travay ki tonm dan bann servis esansyel, ki annan en single parent, anfen, si kapab annan plizyer single parents ki travay pour sa lorganizasyon, e zot trouv zot bezwen pran sa konze. Donk, sa pti gin ki reste deryer, zot pou pe travay ekstra. Eski i annan okenn provizyon pour petet en allowance? Nou'n antann ki annan bann lezot sekter ki pou ganny allowance. I difisil pour nou kapab annan en lalwa ki pou kouver tou sitiasyon. E mon rekonnet ki i annan bokou single parent, wi, ki pou ganny afekte dan sa prose akoz zot travay dan sekter servis esansyel. Nou'n gannyen plizyer demann, plizyer request kot bann travayer ki oblize travay, par egzanp, kot Minister Lasante, e zot bezwen desarz en responsabilite. E nou pa'n fer provizyon pour donn allowance pour kouver sa. Ki nou pe ankouraze, se ki dan ka kot i annan nesesite pour revwar lorganizasyon travay, si ou le fer li a kour term, ouswa redwir kantite travayer ki pe travay, ki pa neseserman bezwen travay, en fason pour donn lespas pour bann paran ki kapab pran konze e pran konze. Me i difisil, sekter servis esansyel i bezwen kontinyelman fonksyonnen. Nou pa kapab pran en desizyon pour nou dir tou paran ki dan servis esansyel, alor zot pa annan drwa pour zot pran konze. Nou bezwen kontinyelman fonksyonnen. Par egzanp, bann dimoun ki, pour rezon lasante medikal, ki annan bann kondisyon ki petet zot santi, si zot pa al travay, par egzanp, dimoun i dir, i fek fer tretman kanser resaman, petet i santi ki petet si i al travay, i per ki petet son immune system i ankor en pe ba. Eski sa osi zot in petet mazin en pti pe lo la, or i pa aplikab pour bann rezon koumsa? Non, si okenn desizyon lotorite lasante i donn li en papye ki zistifye ki i pa pe kapab al travay, sa i en totalman en diferan issue. Akoz la i pa en zafer travay, en zafer lasante, son kondisyon lasante ki pa permet li. Me en dimoun pa kapab dir, mon ganny asma, mon pa pou al travay akoz mon an risk coronavirus. Ou konpran? Nou pa kapab met lalwa dan lanmen sa travayer pour li deside li menm, pour li dir ki mon pa pou al travay akoz mon ganny en serten maladi. Me si dokter i sertifye konmkwa ki i pa pe kapab al travay pour son rezon medikal, akoz i ekspoze avek sa viris or whatever, then sa, be selman mon krwar pa si dokter pou fer sa an se moman la, akoz napa transmisyon kominoter pour le moman. Departman Lanplwa, nou pa kapab dir avek en anplwayer, nou, pour nou dir, be, sa bann travayer ki ganny tel, tel maladi, zot pa kapab al travay. Sa i en desizyon Minister Lasante. Me nou, nou a tou pri, nou demann anplwayer e travayer pour antre an dyalog ek kanmarad, pour asire ki annan understanding. I annan bokou ka kot in vin a nou latansyon, kot bann dimoun ki ganny en serten kondisyon maladi, tel ki asma, bann anplwayer i larg zot. Natirelman, sa, i larg zot, i les zot ale. Me par kont, whether pour pran en desizyon pour ki zot dan lanplwa, pour Employment Department pran en desizyon medikal, mon krwar sa i bezwen ganny met a latansyon Departman Lasante pour konnen ki desizyon. Si par egzanp, nou ti annan transmisyon kominoter, parey nou dir, la mon krwar ti ava annan ase rezon pour en dimoun dir, mon per, mon pa pe kapab. Me so far, letan ou pe get sitiasyon, ki mannyer in ganny konteni, tou dimoun ki sispekte ki annan sa maladi, ouswa ki'n ganny kontak avek en dimoun, Minister Lasante pe fer en travay fantastik an term contact tracing, e lamazorite dimoun i an karantenn ou an izolasyon. Pli boner, ou'n fer referans avek bann keksoz ki travayer i kapab fer avek bann ki zot pa kapab fer. Par egzanp, letan nou pe get sirtou lo kote medya. I annan serten sirkonstans kot, dizon, sa sef i anvoy ou en landrwa, dan en landrwa kot i annan en kantite dimoun. Eski sa travayer li, i annan sa lotorite pour dir mon pa pou ale akoz laba mon annan risk kontaminasyon, oubyen i pa ganny drwa fer sa? En kestyon difisil pour reponn. Me selman mon kapab dir ou se ke refiz en lenstriksyon pour al travay dan en landrwa kot i a risk, lekel ki defini sa risk? Eski ou konman sa travayer ki dir la mon pa pou ale akoz i an riske, ouswa eski Minister Lasante i dir ou, mon a donn ou en legzanp tipik. Se ke Minister Lasante in pran desizyon pour ferm tou kazino. Akoz? Se ki pour anpese ki en gran group dimoun i zwenn ansanm pour sosyalize, swa akoz i annan en risk. Minister Lasante in evalye pour dir la i annan en risk. Me si demen sef SBC i dir ou al travay dan en landrwa kot ou vwar ou a risk, be ou bezwen antre an dyalog avek sef SBC pour demann li, be mon krwar la nou dan en sitiasyon ki i a riske, e nou pa santi nou konfortab pour nou al travay dan sa landrwa. Me pour ou evalye en risk, pa ou tousel ki fer sa. Ou konpran? Par egzanp, si ou bezwen al travay dan en landrwa ki confine, ki tou dimoun pe asiz ansanm, ozordi nou pli konfortab. Kekfwa si ou ti pou vin dan mon biro, pour dan nou conference room pour vin fer interview, la ou ti pou dir kekfwa ou a risk. Ou konpran? Akoz nou Departman Lanplwa, nou vwar en kantite piblik. Me selman, i pa posib pour ou konman en endividi, zis ou deklare pour dir ki sa landrwa kot mon pe al travay, kot pe al anvoy mwan, i a risk. I bezwen ganny en bon evalyasyon e menm posibilite, se ki Minister Lasante i pran en desizyon lo la. E nou, ki nou bezwen fer, nou demann anplwayer as much as possible pour pran bann mezir neseser ki pa met okenn zot travayer a risk pour zot kapab annan sans ganny sa viris. Apartir ozordi, i obligatwar ki tou laboutik i fermen 6 er edmi diswar, sa konman en mezir prekosyon dan lalit kont viris korona. Laboutik Chez Dino, ki normalman i ferm 7 er diswar, ti ferm laport laboutik en pti pe avan 6 er edmi. Pa tro lwen avek li, laboutik Kensi Super ti fermen egzakteman 6 er edmi. Sa ler fermen i osi aplik pour lezot biznes parey farmasi. 1 erdtan avan ler fermen, dan en laboutik Laveni Larevolisyon, ti annan en bon pe dimoun ki ti'n vin fer zot komisyon. Apre gouvernman in anonse 6 er edmi fermen la, tou dimoun i konnen. I annan dimoun in fer boner. I annan ki zot ankor pase pour fer komisyon. Still i annan dimoun ki vini, petet i pou pran de trwa zour zot adapte ek sa. Par kont, i annan dimoun ki dir ki en bon mezir pour ferm laboutik 6 er edmi, pli boner ki labitid, me serten i dir ki laboutik ti kapab reste ouver ziska en pe pli tar. Selman en kote i byen pour kapab dispers en pe sa bann dimoun, konmsi dimoun ki kontan reste tar anvil. Laboutik i fermen 6 er edmi, i en bon keksoz, akoz si ou pe reste tar anvil, ou konnen pour dir ou napa okenn landrwa pour ou ale, ou bezwen mont kot lakaz, laboutik in fini fermen. Ziska 6 er edmi pou vin en problenm. Akoz avan, laboutik ti ouver ziska tar. Ou ti annan ou fasilite transpor, ou ti kapab deplase kot ou lakour, ale al fer ou komisyon. E tandis ki 6 er edmi la prezan, konmsi i kapab vin en problenm dan en sans kot tou dimoun pe panik. Konpran? Tou dimoun prezan pou vin laboutik, i kapab annan en dezavantaz pour la. I deza fini vin en dezavantaz pour nou tou. E nou pou bezwen adapte. Napa swa. Konpran? Nou pou bezwen adapte mannyer keksoz in vini la. Laboutik fermen apartir 6 er edmi diswar e landrwa ki vann manze apartir 8 er diswar i parmi bann mezir ki Attorney Zeneral Frank Ali i dir i form parti zefor pour lit kont COVID-19. Depi ozordi, okenn rasanbleman plis ki kat dimoun dan landrwa piblik i osi nepli permet. Msye Ali i dir toudmenm i annan landrwa kot dimoun i rasanble pour ganny en servis ki permet rasanbleman plis ki kat dimoun. Ler bann dimoun i rasanble pour en indoor public assembly, pour par egzanp, rezon pour zot ganny akse avek servis medikal, pour zot ganny akse avek lezot servis, pour zot travay, pour zot fer shopping, sa i pa pour en rasanbleman ki pa permet. OK? I normal, akoz pour dimoun vin ansanm e pour zot fer shopping dan en sel, dan en landrwa oubyen pour zot travay. Me selman, i tre enportan ki sa dimoun ki annan kontrol sa batiman, ouswa sa trade premises, oubyen bann konsomater, i bezwen fer sir ki zot obzerv bann direktiv ki Komisyoner Lasante Piblik i donnen lo kote social oubyen physical distancing. So, pour premye fwa, nou pe enkli sa social distancing avek physical distancing dan nou regilasyon. So, sak direktiv ki Komisyoner Lasante Piblik pou fer an relasyon avek sa, zot pou bezwen comply with. E si nou pa complied avek sa bann direktiv, then ou pou komet en lofans. Kan il s'agit bann outdoor public assemblies, i pou normal pour bann dimoun asanble, pour zot, par egzanp, al lo bus stop, pour zot asanble, pour zot pran bis, pour zot asanble petet deor en health center, deor en labank, e la osi zot bezwen obzerv social distancing. Me ankor, nou'n anmenn en lot klarifikasyon, i pa apply pour bann dimoun dan bann lakaz. Setadir, si i annan plis ki kat dimoun dan en lakaz, i pa pou apply. Me selman, si Komisyoner Lasante Piblik i santi pour dir i overcrowded, then Komisyoner Lasante Piblik i kapab ordonn ki bann dimoun i vacate sa lakaz. Apre, nou santi pour dir i annan bokou bann dimoun pe assemble lo lans. E la nou'n port en klarifikasyon ki okenn aktivite pour okenn rezon lo lans pa permet par en group dimoun plis ki kat. So, la mon krwar i kler, i san okenn dout, kot bann dimoun ki al lo lans, zot pa dwatet al dan bann group plis ki kat. Me si en fanmir i annan sis dimoun dan sa fanmir, zot deside leve al lo lans en zour. Wi, be zot pa pou kapab ale. E si zot vini, si okenn dimoun i assemble, la lapolis, i pa pou ganny lofans pour le moman. Pour le moman. Me nou pe pans kree en lofans avek sa. Me si bann dimoun i assemble, la lapolis pou kapab demann zot pour disperse. E si zot refize disperse, la zot pou komet en lofans e lapolis pou kapab aret zot san en warant e detenir zot oubyen anmenn zot ankour, e evantyelman zot ganny pourswiv. Ou bezwen konpran pour dir nou dan en sitiyasyon ki san presedan ozordi. Nou dan en sitiyasyon ki nou pe anpes dimoun asanble akoz nou annan en public health emergency. Nou pa pe viv en sitiyasyon toulezour la. Nou pe viv en sitiyasyon ki nou bezwen protez nou lekor e an menm tan protez manm piblik an zeneral. It's not business as usual pour pei. Attorney Zeneral, Msye Ali, i dir ki osi annan lalwa aktyel ki pe kontinyen ganny revwar pour asire ki Komisyoner Lasante Piblik i kapab kontinyen pran mezir pour asire ki lasante piblik i ganny proteze. In dir ki bann lanons konsernan sa pou fer byento. Antretan, lapolis in dir ki pou annan plis prezans lapolis lo semen dan sa bann zour ki pe vini, an mwayenn anviron 100 zofisye par zour, e zot pe lans lapel avek piblik pour respekte bann lanons ki pe ganny fer. Avek nouvo lalwa la ki ganny anonse, nou pare pour nou, nou annan zonm pour nou met keksoz anba kontrol si ou le. Nou annan, mon kapab dir pour dir, Seselwa i still annan en pti group ki pa pe obei bann lenstriksyon ki pe ganny donnen par lapolis, par health department as well. Be i annan en pti group zot ki pe kontinyen fer sa. Zot pe groupe, yer, konparezon, dan sid ti annan dimoun lo lans, e zot loto park partou, weekend, Sanmdi, kot Saint Anne Jetty, zot ti'n ralye, e zot pa neseserman kontan ler lapolis dir zot sorti, me zot pa pe realize pour dir i en sitiyasyon ki nou dan emergency. E mon profit la, annefe, pour dir ek piblik, pour dir nou'n ase lenient pour dir zot disperse, me nou pou depas en pti pe la. Nou pou fer zot sorti, e zot pou bezwen sorti. Ki garanti ki ou pe donn lepep Seselwa ki pou napa bann vyolans parey nou pe vwar dan bann pei parey Moris, ki lapolis petet pou annan son, i pou fer son travay profesyonnelman? Wi, zofisye konnen sitiyasyon ki nou ladan. Personn pa ti a kontan ganny arete, met si ou le, ganny met an detansyon. Nou pa ti a kontan anmenn plis fardo si ou le lo personn. Be sa i mars avek lobeisans, si zot obei, napa nanryen ki arive. Be si zot pa obei, nou pou servi as egalman pour whatever ki nou bezwen fer pour fer zot disperse. Gouvernman in vin avek en plan dirzans pour lapes koman mezir pour asir sekirite alimanter pandan sa pandemi COVID-19. Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, ti eksplike dan en konferans lapres ki sa plan pour asire ki peser i kapab vann pwason ki zot antre avek. Sa plan i pour 3 mwan e i a ganny revize depandan sitiyasyon. Pour konmanse, mon kapab dir pour dir nou annan nou omwen 500 bato lapes ki involve dan lapes artizanal. E sa i donn lanplwa pour apepre en 1500 dimoun dan sa sekter. Lo en baz mansyel, nou atrap apepre 400 tonn pwason demersal, sa ki nou dir bann pwason fon. OK? E osi, dan sa 400 tonn, i annan apepre 50% ki normalman ti pou al kot bann lotel ek bann restoran. Apre, 50% ti pe ganny servi par nou pep pour konsonmen, enkli bann dimoun ki pe vann dan bann kominote, dan bann distrik partou. Swivan plizyer konsiltasyon ki mon minister in fer avek bann lasosyasyon konsernen, parey FBOA, avek bann processors, avek SFA, nou'n vwar li neseser pour nou kapab vin avek en plan dirzans ki pou kapab ed nou sekter lapes pour sorti kot i ete. Pwen fondamantal avek sa plan se pour garanti nou sekirite alimanter. Parey nou konnen, dan en letan kot nou pei kot i ete la an se moman, en resours ki pour nou e ki pou reste touzour pour nou, se nou lanmer e nou pwason. E alor, nou bezwen rod en fason kot nou pou valoriz li pli byen ki nou ti pe fer li avan. Anba sa plan, nou le fer sir ki nou bann peser artizanal i kontinyen al lapes. Nou konsyan ki annan en bon pe zot ki pour le moman zot pe atann ki bann entervansyon ki nou pou vin avek, prensipalman akoz zot pe ganny difikilte pour zot kapab vann zot pwason. E osi, anba sa plan, nou bezwen fer sir ki nou annan en market garanti pour letan zot vini pour zot vann pwason avek a bann pri ki ase rezonnab. E tou sa i bann eleman ki annan pour fer avek sekirite alimanter. Sa plan ki nou pe met devan, i en plan ki esansyelman, parey mon pe dir, nou pe target nou bann demersal fishermen, bann peser artizanal, e i pa neseserman enkli bann ki lapes kazye oubyen bann ki lapes avek lasenn. Dabor, bann peser ki pou al lapes, bann peser ki pou le partisip dan sa progranm, zot pou bezwen anrezistre avek Lotorite Lapes Sesel, SFA. Sa nou bezwen li, se ki pour nou annan en nonm, lakantite peser ki pou tonm anba sa progranm. E dezyenmman, se ki bann processors ki mon a vin lo la en pti moman avek en pe plis detay, zot osi zot pou bezwen anrezistre pour zot partisip, anrezistre avek SFA pour zot partisip dan sa progranm. An se moman, processors, mon krwar nou annan anviron set processors. Nou'n fini fer, nou'n fer serten diskisyon avek zot, lo zot lekspektasyon. Chairman FBOA, Lasosyasyon Peser e Propriyeter Bato, BT Waro, in dir ki i satisfe avek sa progranm ki gouvernman in met an plas. In dir ki in fer sir ki in anmenn devan tou konsern bann peser ki tonm dan sa group peser artizanal. Wi. Problenm prensipal ki nou ti annan, se ki peser i tourn travay. Sa ti son problenm prensipal. E nou'n asize avek minis, nou'n annan diskisyon ase for ki mannyer pour nou rezoud sa problenm. E mon a dir wi, ozordi mon satisfe, i annan en pri ki nou konsider li ase rezonnab, akoz nou tou nou bezwen fer en serten sakrifis ozordi. Nou dan en sistenm ki dan kriz, nou pei dan kriz. Ou vwar, tou lendistri dan kriz a se moman. E i normal pour nou vwar ansanm ki mannyer nou kapab survive dan sa kriz. E mon byen kontan ki nou'n adres pri pour en bato al travay. Input ladan, pri labwet, pri Lasosyasyon Biznes La Digue pe demann avek kominote biznes e nenport dimoun lo La Digue pour kontribye dan en fason, dan en fon solidarite, pardon, ki pou ed bann ki pli vilnerab dan okenn evantyalite ki sa sitiasyon viris korona i deteryore. Sa fon pou ganny zere par Lasosyasyon Biznes La Digue e sa larzan pou ed bann Digwa ki pou dan bezwen. Sitiasyon COVID-19 dan pei in pous Lasosyasyon Biznes La Digue pour etabli en komite dirzans pour reponn lapel kominote si an ka i annan sa bezwen, e an menm tan sa ti lokazyon pour konmans demars pour ouver en fon solidarite. En rankont dirize par Vis Chairman Lasosyasyon Biznes La Digue, Robert Pool, ti ganny organize kot restoran Fish Trap La Passe, e la plizyer lotorite ti ganny reprezante parey ladministrater distrik, lasante, lapolis e Linyon Estate. Bann pwen diskisyon ti tourn otour lafason ki sa kont pou ganny zere e ki pou rol sak dimoun. Lapolis pou asir sekirite e fer sir sitwayen pe respekte lord ki ganny donnen par lotorite lasante. Administrater distrik i deza annan en plan daksyon pour fer fas avek bann sitiasyon dirzans ki zot pe travay lo la, pour adapte li avek sitiasyon viris korona dan pei. Linyon Estate i en gran prodikter lavyann e legim lo sa zil. Sef egzekitif sa lorganizasyon, Gustave Delpech, i dir ki si sitiasyon COVID-19 i vin pli grav, zot pou responsab pour distribye sa bann komodite pour bann ki pe travay e sa ki dan bezwen. La Digue nou annan nou en sant izolasyon ki ganny trouve lo kote lopital. Laba nou kapab cater pour trwa dimoun. E nou annan nou sant karantenn ki kot lakaz dokter, sa i cater pour trwa dimoun. Plus nou'n fer backup plan ki nou annan Villa de Flore, ki nou pou servi li konman en backup si nou annan plis dimoun ki nou bezwen met dan karantenn, e pou cater pour sis dimoun. Lasosyasyon Biznes La Digue pe lans lapel avek Digwa ki kapab pou kontribye dan sa fon. Dan lopital ozordi, i bezwen serten keksoz, en pe irzan, par egzanp, zot bezwen en pe servyet adisyonnel, en pe dra, akoz i annan bann sitiasyon kot serten keksoz pa kapab ganny reservi, ok? E osi zot pe fer lapel pour en pe delo, pour en pe juice, ki pou kapab siport bann travayer. E dezyenmman osi, nou pou ede si zanmen keksoz, parey mon dir, i al pli grav, nou pou ede avek bann lozistik, transpor, manze, etsetera, ki nou pou siport bann staff medikal La Digue e osi bann dimoun ki pe donn lanmen dan sekirite, lapolis, etsetera. Nou'n kree en WhatsApp group ki mannyer nou ava kominike tou bann dimoun. Nou annan bann pwen kontak ki si Departman Lasante La Digue i bezwen tel keksoz, zot pou kontakte nou. So vwala ki nou pou sey fer, si ou le, en pe preparasyon pour move forward. Osi nou konnen ki, byensir, ladministrasyon distrik i annan zot emergency plan. Me nou, nou pe vin konman en dezyenm lanmen sipor. Msye Pool i dir ki zot vreman apresye prezans e partisipasyon bann dimoun dan kominote lo sa komite, e i azoute ki zot reaksyon in vreman pozitiv pour en tel linisyativ. Dan sa sitiasyon la, nou tou nou bezwen vin ansanm, pe enport kwa. E vreman apresye, e from there, nou'n drafte si ou le en pti plan travay, e nou ava stand by e gete ki mannyer keksoz i ale. Zisteman, ki lapel ki ou pou lanse avek kominote biznes isi lo La Digue? Anfen, tou dimoun, mon konnen sitiasyon i difisil e kritik pour nou tou. Apartir ozordi, yer, nou napa okenn reveni, personn, akoz nou tou nou dan biznes touris. Selman, si en dimoun, okenn endividi oubyen biznes ki kapab kontribye dan en fason ou en lot, an form larzan, an form, parey mon dir, an form materyo, mon krwar ti ava vreman ganny apresye. Akoz sa viris, i pa swazir ki kouler ou ete, ki larelizyon, ki parti politik ou siporte, ki laz ou annan. So, mon krwar en keksoz i kapab fer en gran diferans dan lavi en dimoun. I reste Lasosyasyon Biznes La Digue pour konplet bann demars legal pour kapab ouver sa kont, e enn fwa ki sa i arive, zot dir zot pou enform Digwa ki mannyer e kote zot kapab fer sa kontribisyon. Lasosyasyon Biznes La Digue in promet ki sa kont pou ganny odite pour asir latransparans. Dimoun ki'n pas lo stasyon petrol ozordi in kapab remark ankor en rediksyon dan pri karbiran. E depi ozordi osi, bann stasyon petrol i ferm pli boner ki labitid akoz sa sitiasyon COVID-19. En lazournen normal lo stasyon petrol Victoria South, Roche Caiman. Sa ki ti evidan, se ki lo laponp, pri benzin ek dyezel ti par anba 17 roupi. Pri benzin lo laponp ozordi i 16 roupi 7 sou, kanta pri dyezel li i 16 roupi 76 sou. E sa i leka la ki pri karbiran aletranze in redwir. Serten rapor pe dir ki pri an se moman i enn bann pli ba depi 2002. Sa i akoz demann pour petrol in redwir akoz bann mezir ki lemonn in bezwen pran pour evite ki viris COVID-19 i propaze. E Sesel osi pe benefisye. Anfet, sa pandemi pe osi fer ki ler ki bann stasyon petrol i ouver e fermen i sanze apartir ozordi. Stasyon petrol Victoria North, Perseverance, e stasyon petrol Victoria South, Roche Caiman, i ouver 7 er bomaten e ferm 9 er diswar. Stasyon petrol Anse Royale, Pointe Larue e Grand Anse Mahé i ouver depi 7 er bomaten ziska 7 er diswar. Beau Vallon i ouver 6 er edmi bomaten e ferm 7 er diswar, e Baie Lazare i ouver 6 er edmi bomaten ziska 6 er diswar. Tanka le de stasyon petrol lo Praslin, Baie Ste Anne e Grand Anse, zot ouver 7 er bomaten ziska 5 er apremidi. Lo La Digue, stasyon i ouver depi Lendi ziska Sanmdi, 7 er edmi bomaten ziska 5 er apremidi, e i pou reste fermen dan Dimans. Nou lekip ti osi fer letour kot bann laboutik ki vann pyes transpor, en servis esansyel pour bann propriyeter transpor. E la, en bon pe sa bann laboutik ti'n fermen avek en notis lo laport. Par kont, Providence ti annan serten bann laboutik ki vann pyes transpor ki ti ouver. Par egzanp, kot laboutik Federal ki ti annan en notis deor laport ki site ki zot pe asiste en kliyan alafwa pour pratik social distancing. Lakonpannyen telekominikasyon Intelvision in donn Departman Lasante 3000 lekipman ki servi pour detekte viris korona. Sete Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki ti aksepte sa donasyon avek Chairman Intelvision, Mukesh Valabhji, dan en seremoni ki ti deroul kot biro Intelvision Providence. Msye Valabhji dir ki avek sa bann lekipman, zot ekspekte ki sa a ed Minister Lasante pour detekte bann lenfeksyon boner e ede sov lavi. Lo lapar Intelvision, nou le fer en kontribisyon pour sa lager kont sa pandemik. E nou le fer en donasyon 3000 test kit pour nou nobou konbat sa virus, si ou le. E i ava konplimant bann lezot test ki zot pe fer. E i ava osi, mon krwar, ed bann travayer lasante pour fer zot louvraz pli byen. Sa test ki nou'n gannyen, i parmi bann ki'n resaman devlope, bann latest technology, dan sa kategori. Sa bann test i pou ed nou pour siplimant sa ki nou annan. I pou ed nou pour fer monitoring lo bann pasyan ki annan sa viris. E sa i pou facilitate nou pour nou kapab kontrol sa spread. E pou kapab ed nou osi deside si en pasyan, en dimoun dan kominote in ganny sa maladi oubyen non. Sesel i ganny felisite pour lafason ki i pe zer sitiasyon viris COVID-19, sa atraver en lartik apele When Small Might Be Beautiful, ki paret lo en website apele ORF Online oubyen Observer Research Foundation Online. Sa sit i pibliy bann analiz fer par en group baze dan Lenn ki analiz bann polisi ekonomik. Sa lartik i kontribisyon en zenn profesyonnel Seselwa, Malchini Senaratne. When Small Might Be Beautiful i konpar statistik pandemik COVID-19 ant Sesel ek lezot pei larezyon, parey Sri Lanka, Moris ek Maldiv. Sa lartik ti pibliye pandan wikenn, apre ki Sesel ti'n anrezistre son wityenm ka sa viris. I fer remarke ki ler Sesel pa ankor ariv ni menm en dizenn ka, son bann vwazen in swa double lakantite ka, ou menm pe rikord zot santenn ka. Sesel i ankor pe rikord bann ka enporte sa viris, konpare avek lezot pei kot i deza annan transmisyon dan lakominote. Sa lartik i osi felisit bann zefor ki Departman Lasante anba direksyon Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, tou bann lotorite dan pei e gouvernman an zeneral pe met an plas pour anpese ki sa viris i propaz an deor kontrol. I osi felisit sa fason transparan, tel ki atraver bann konferans de pres ki pe kit piblik azour avek bann dernyen devlopman e osi anpese ki i annan panik. Lefe ki Sesel i en pti pei avek en pti popilasyon pe osi ganny vwar konman en lavantaz ki pe permet li zer sa sitiasyon dan en fason ki sa lartik i dir pe enpresyonn bokou. Sa lartik i dir ki pour lemoman gouvernman pe donn priyorite lasante lo larises. Me lefe i reste ki lekonomi pei ki deza frazil pa pou ganny eparnye. Manmzel Senaratne ki en lecturer UNISE pa'n pare pour donn nou en interview. Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, in prolonz manda Komisyon Lanket pour ariv ziska le 6 Avril 2020. Sa i anliny avek seksyon 2 dan lalwa Komisyon Lanket e an akor avek en demann fer par responsab sa komisyon, Ziz Robinson. Sa Komisyon Lanket ti ganny formen an konformite avek piblikasyon ki ti fer dan Gazet Ofisyel le 20 Fevriye sa lannen. Enn nou bann santener in kit nou pandan wikenn, sa i Madanm Marie Yvonne Alzira Brioche, ki ti aze 103 an. Madanm Brioche, ki bokou ti apel li Tann Yvonne, ti reste Anse Parnell, Takamaka. I ne e grandi Praslin ziska 8 an pase, ler i ti vin etabli li Mahé kot enn son neve, kot lafanmir Rose Anse Parnell. Madanm Brioche pa ti'n marye e i napa zanfan. Madanm Brioche ti pou ganny 104 an le 16 Novanm sa lannen. I ti mor kot son lakour Dimans ver 3h30 apremidi. Son servis fineray pou fer Merkredi. Nou retourn isi aprezan, avan nou ferm sa bilten, Lasanble Nasyonal ki pou zwenn demen e lo azanda i prezantasyon en nouvo bidze ki Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, pou prezante. En bidze ki pou permet gouvernman enplimant bann mezir finansyel ki in anonse an vi sitiasyon COVID-19 ki pei pe fer fas avek. I pe demann Lasanble pour aprouv en revizyon dan bidze sa lannen pour fer li vin en sonm en pti pe plis ki 10.44 bilyon roupi. Bidze orizinal pour sa lannen ki Lasanble ti aprouve lannen pase ti pour en sonm 9.29 bilyon roupi. E pour termin bilten, nou aprezan repas lo bann pwen prensipal. Bilan COVID-19 dan pei, i touzour annan wit dimoun ki'n teste pozitiv pour sa viris e 304 dimoun i an karantenn dan diferan landrwa, enkli kot lakour. Sekreter prensipal pour Lanplwa i anonse ki Minis Lanplwa in ozordi siny lalwa konsernan bann mezir tanporer pour konze spesyal pandan sa sitiasyon COVID-19 ki'n pran lefe ozordi menm. Apartir ozordi, tou magazen i bezwen fermen 6h30 diswar konman en mezir dan lalit kont COVID-19. En lot mezir ki'n pran lefe ozordi i rasanbleman plis ki kat dimoun dan landrwa piblik ki nepli permet e lapolis i dir ki zot pou pli sever avek bann ki pa respekte lord. Minister Lapes in met an plas en progranm pour bann peser artizanal kapab kontinyen vann zot pwason. E pour retourn lo COVID-19, i annan 450 ka pozitiv dan Losean Endyen avek en trwazyenm lanmor Moris. E sa i anmenn nou a lafen sa bilten. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.